Oh, schéin. Jo, dat ass e schéine leschte Kill. Sauber! Oh je. So, ech muss enke kuerz hei ënnert den Dësch. Äh, ja, da ginn ech mir eppes ze drénke sichen. Das vun him. Das vun deem Schäissdreck hei. Oh, Mann. Dee scheiß Sound net einfach ausmachen. So. So, do si mer. Alles. Ass se nach ëmmer am USB-Stick asch aus an Halt déi Schnauze, Mensch. Okay. Ah nee, lo ass den doten. Oh. Hunn ech lo keng Kappschëss gemaach? Wéi geet dat dann? Ich kann dann eng ganz Ronn keng Kappschëss maachen. Dat ass awer och, ah, och schwiereg. Gewinne Spiele um Punkte zu verlieren. Ja. Probéiert. Gewinne, gewinne, gewinne. Ah, gewinne, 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 gewinne. Ech hat mol kee proppert Messer méi haut ze kachen. Ech hu missen Täschemesser huele fir d'Gromperen ze schneiden, nëmme well d'Wäschmaschinn, äh, well ech d'Spullmaschinn net konnt benotzen. Immens. Oh, lo geet et do ënner. Sou. Sou. Ah. Gewinne, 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 gewinne. Ah. Ass dat do dann lo? Boah, hues gesinn, wou en Ja, Kann doch net sinn, ey. Ënner anerem ass natierlech en RTL-Mataarbechter nominéiert. Natierlech. Den Alessandro. Net Filter. Junge. Junge. Dat verstinn ech net, wéi vun haut op muer dee schäiss Camlink net geet. Ech si virun zwee Méint geraidet ginn. Ass dat scho sou laang hier? Jo, et war fir Halloween am Fong. Sou, dat do geet elo. Oh. Sou, dee muss mer och elo eng Kéier nei starten. Komm ech wiesselen mol d'Feldausrüstung, wat hu mer dann do? So. Medizinbox, jo. Ech hoffen dat war et elo mam Geduddels. Oh! Soss sichen ech mer iergendwéi wéi een dee Sound do mute kann. Ah DDoS, DDoS fannen ech nach ganz interessant. Oh DDoS, Schmidos soen ech ëmmer. Sou, ech si lo freck geschafft, soen ech wéi et ass. Oh. Misst am Fong eng duebel Pai haut kréien. Eigentlech missten d'Subs elo hei nëmmen esou erafléien. Dass du fir d'Leit ënnert den Dësch klëmms. Awer wierklech. Oh, Loris ass erëm raus. Wat ass denn do lass? Ech gouf gekickt. Ah, bass du gekickt ginn? Du spills awer haut op engem anere Setup, kann dat sinn? Ech? Jo. Nee. Well dann denken ech, dann huele mer de Mikro grad vun, vum, vum Controller. Kann dat sinn? Oder iergend en anere Mikro, Mikro hu mer grad. Sie hören sich anders an. Ah ja, Soundproblemer sollen net nëmme bei mir sinn. Sou. Hat jo schon dat den, den äh, Mikro vum Sound, äh, vum, vum Sound. Richtig, de Mikro vum Sound. Vun der Kamera geholl huet. Ass elo besser? Ah! Oh, wéi wann s a mengem Ouer géif sëtzen. Oh. Sou. A wann et elo nach duddelt, da maan ech mech net méi op d'Sich, da gëtt dee Schäiss gemute. Ech hab keinen Bock mehr. Wat ass dat do fir Skin? Ass dat deen Deliga Dat ass Skin? Monster. Muss Monster drénken, sou wéi dee Freaks, wou s de lescht Kéier gesot hues. Ah, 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 oh. Hues de gewonnen oder? Nee, wann s de Monster drénks, dann hues du um Deckel hues de Koder. Ah, ma ja, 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 hunn ech gemengt. Cool. Ass dat deen eenzege Skin, deen een do ka kréien? Nee, nach deen. Oh ja, oh, oh, oh ja, okay. Ja, okay. Also an de Monsterfaarwen, ja, okay. Dat ass ëmmer Monster, jo. Ah, dat anert ass déi Mon déi Light Monster. Jo. D'Case geet sech elo eng Monster kafen, hëlt sech de Code a geheit d'Monster ewech. Ech komme se sichen. Ech géif Monster schonn drénken. Mee ech hunn déi gréng. Ass dat op all de Monsteren oder just op der normaler? Du muss kucken, allegueren déi wou de schwaarzen Ziips hunn. Ah, schwarzen Deckel, ja. Ja. Ja, well déi normal gring, oh nee, déi ass, déi ass mer ze hefteg. Also déi, déi, ähm, wéi heescht se? Aussie Lemonade oder Lemonade Style, wéi och ëmmer, déi war richteg gutt. Alles net gesond. Villes net gesond. Ja, dat hei ass och net gesond, hei sëtzen. Oh Gott, lo ruckelt COD, ech katze gläich. Also, am Stream ruckelt et. Also. Ma. Oh nee, esou. Da muss man dat, dat, dat do änneren ech elo in-game, dat do kann net, dat do ka wierklech net ugoen. Ech hätt gär den AC 130 erëm dran. Dat war sou esou eng gäil Killstreak. Salut David. Déi ass jo do. Jo? Ah dann heescht se anescht. Ah se heescht Gun Gunship. Ja, mä do ass dat zwar mat dran. Mam Angel of Death. Feindliche Drohne aktiv. Dach dat ass. Dat is er! Dat ass de richtege Kabel! Oh nee! Oh, da kriss de mer tëscht de Beener duerchgerutscht, deen Huhn. Verbündete Drohne online. Ass dee VR Ready Schäiss, dee, dee, der bréngt guar nix. Der ass absoluter Murks. E paar Headshots. Oh, God bless. Sou, a wa lo dat Duddelen erëmkënnt, hä? Nee, lo ruckelt natierlech d'Camlink. Dat heescht, okay, dat heescht, ah, déi kënnen net béid op deem nämmlechte sëtzen. Okay. Oh, mat de Spikes an d'Gesiit, lecker Schmecker. Wandknall. Verbündete Drohne im Einsatz. Kopfschuss. Ja. Du mal emol een. Feindliche Drohne im Einsatzgebiet. Feindliche Drohne aktiv. Oh, Mensch. Oh. Ich mach da just 5 Stück. Feindliche Drohne im Einsatzgebiet. Zwee Bildopnahmegeräter, déi op engem. Feindliche Konterdrohne in der Luft. Dat allermannst, ey. Dat allermannst. Sou, kënne mer elo. Kann ech elo meng, meng Goldtarnung kréien, bitte? Instant. Lachmann. Oh, schon Lachmann. Fräigeschalt. Nee, ich bin nach net mat enger Lachmann. Oh, ich wees net, alles komesch. Wo spielen wir überhaupt? Deathmatch. Krass. Ja. Au. Ganz Au. basic. Aerosol, Aeroschmol. Ja, dat soen ech och ëmmer. Do sinn ech net, do sinn ech net dran. Do sinn ech net dran. Sti ass dran, ech hunn d'Sanna net gebraucht. Jo, ass se net. Ass nicht. Verbündete Konterdrohne online. Verbündete Drohne im Einsatz. Off. Semtex geht raus. Wechsle Magazin. Rücke vor. Ah, wéi gutt, dass ech och d'Magazin op menger Waff mëttlerweil gewiesselt hunn. Hues du oder hues du net? Unter Beschuss. Nee. Ah. Verbündete Drohne online. Kanns du nach ëmmer maachen, kanns du eventuell och nach maachen. Dat vergiessen ech och ëmmer, effektiv. Oh, dat war en Doppelabschuss, dat missten der 3 sinn. Ech free mech fir Waasser an den Offloss ze schëdden, fir dann ze mierken, fuck, dat funktionéiert. Oh, ech hunn et scho gesinn. Esou Leit sollen et och ginn. Déi an den Ofloss schiessen. Ja. Ech passe dat net sou wäit bis op d'Toilette. Oh oh, d'Lilith ass do. Oh nee. Dat ass kee gutt Zeechen. Sou, 60 Schoss, lo muss dat awer, jo gutt, lo muss ee just nach Kills man. Jo, an ech hunn deen aneren Diablo-Skin grad gekillt. Lo kann een och mol e bësse sprayen, ouni Angscht ze hunn, eng Kéier donieft ze schéissen. Sécher. Hallo, leck mech. Oh, Mensch. Mensch, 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 Mensch. Einer weniger. Erausforderungen fir mat der MP sinn nach vill méi krass. Du musst Ofschëss am Rutsche maachen. An Ofschoss während se geblënzt ass. Nee, wieso vun Ja, hannen? ja doch. Wieso könnt ihr mich von hanne bumsen? Ich mag das nicht. Lassen Sie das sein. Semtex geht raus. Mann! Mann! Junge! Erfolgreich abgeschlossen. Gute Arbeit. Lacht den da lo so dumm? Well ech, well ech ganz komesch gekillt hunn. Do ganz famous Szene därfen. De Batman. De Batman is Backman. Haha. De Gilles. So, ech mengen dat war nëmmen een. Dat missten der da lo nach 4 sinn. Ja. Wéi gesäit dat bei mir aus? Si awer an enger Ronn maachbar, ne? Dat war der 5, ech brauch nach 10 Kappschëss. Misst jo och an enger Ronn dra sinn, 10 Kappschëss. Ja. Oh, High Rise! Bitte! Bitte, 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 bitte! High Rise, High Rise. Ech hunn express fir Rundown eng Kéier dertëscht ge gewout. Wéi hues dech derbäi gefillt? Äh, wou den zweete Vote koum, hunn ech mech e bëssche schlecht gefillt. Hues de erëm séier zeréckgeholl? Hunn ech erëm séier zeréckgeholl. Scheisse. Am Fong wëll ech Rundown net spillen. Ah, Alan Wake huet en New Game Plus Modus bäikritt. Ah, hues de gesinn, The Finals ass raus. Oh, The Finals ass The Finals ass einfach bei de Game Awards hunn se einfach gedroppt. Ja, lo sinn awer nach an COD dran, also. Case. Ja, The Finals ass mega geil. E bësse flexibel hei sinn. Wat war do lass? Wat war mat deem senger mat deem sengem Waffegurt lass? Dee war dee muss super laang ginn. Ja, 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 dat hat ech och schon hei. Ja. Ech hat geduet, se hat einfach nëmmen e mega Poul, awer nee. Abschuss bestätigt. Oh lo geet lass, esou e Pout un ech. Oh merde. Ah ma ja. Dat war och en Headshot, awer op fir mech. Läit deen? Wou schéisst deen? Kamehameha gefällt mir. Ich meine, stehen sie im Claymore verloren. Ja. Das ist so witzig. Wir liegen mit dem Feind gleich auf. Dat war net schéin, ne? Dat muss ech just esou erwähnt hunn. Gëtt och iergendwéi net besser esou. I will deep to the surface. Ah, du domme Mammefecker do! Denger Drecksniper. Ah, ma halt déi Schnauze, Mensch. Ech ginn dee Sniper lo sichen. Ech ginn dee lo bumsen. Ja, mol kucken, ob ech herno mäin Ofloss gebumst hunn oder ob dat alles näischt bruecht huet. Oder ob dee mech erëm bumst. Oder ob mäin Ofloss mech erëm bumst. Nee, net den Ofloss bumsen. Ech hat och eng Kéier esou e verstopptenen Ofloss duerch Tabs, déi ech benotzt hu fir d'Spullmaschinn. Was dann hei lass? Déi hunn ech net richteg opgeléist, dunn huet sech déi plastiks Folie ronderëm d'Tabs am Ofloss. Sou. Ja, ech kréie keen Headshot. Ja. Ah, si kréien der natierlech. Ech wëll e Kill. Ech wëll e Kill. Yes, Mann! Ech wosst, dass deen do sëtzt. Ech wosst et! Hat ihm nix gebracht, dem Huan. Okay. Semtex geworfen. Semtex geworfen. Oh, das war ja so klar. Das war klar wie Kloßbrühe. Klar wie Kloßbrühe. Nicht mit mir da, nicht mit mir. So nicht, so nicht. So, Pianospiller déi jo ëmmer Händschen un ier se spillen. Mir mussen dat och man, fir dat mer nach besser spillen, fir dat mer net mat kale Fanger musse spillen. Net all Pianospiller deen Händschen un ier spillt. Nee, ginn der awer. Dat der. Et ginn der awer, well kal Fangeren man d'Fangere steif. Also dann. Aha. Ass dat net éischter wann se op engem super deieren Fligel spillen fir dass deen. Nee nee, well se dinn se aus wann se wa se spillen. Okay. An du wëlls elo Händsche fir? Dat meng Hänn och waarm bleiwen. Meng Fanger. Lee se bei de Pult. Bis ech spillen, jo, dat ass eng Idee. Ma Piano spillen och esou. Och Gott, Vorräte. Nice. Déi spillen zwar e bësse wéi ähm, Bockmist. Mir geht's nicht gut. Wat ass den zweeten? Dat ka jo net sinn. Bin da. Dat ass eng ganz lusch Ronn dat hei. Oh ma Stéck Dreck. Eng komesch Ronn, déi gefält mir net. Gefält mir net. Das ist keen, hei ist keen, hei ist kee Wuppes. Ah, beschütz mech mol, ech sichen hei Vorräte. Semtex geht raus. Unter Beschuss. Ech hunn dech geräscht. Oh, nee, ech sinn erschloe gi vu menger eegener Këscht. Einer weniger. Ja, dat kënnt vir, du muss oppassen. Nee, hopp. Nee, du Arsch! Klaut da mal meng Këscht. Dat war en Dreierabschuss mit einem Magazin. Dat war da lo dann. Wat huet den. Wat huet de Big Spender da lo an der Këscht kritt? Gott, d'Halschent vun der Zäit ass eriwwer a mir hunn eréischt 28 Kills. Was ass dann hei lass? An ech sinn net mol richteg erschloe ginn, mee se ass op de Buedem gefall an da sou no lénks gekippt. A beim Kippen huet se mech getraff. Oh. Op eemol si, also si si quasi viru mer gespawnt. Eng am Krees gedréint, op eemol stungen der 3 do. Oh mäi Gott. Ass déi Ronn lame. Jo. Oh du Stéck Dreck! Ech hat de Moien, ech hunn de Mëtte gespillt, do hat ech eng eelefter Abschlussserie. Da krass. Semtex geht raus. De Samschde war gutt. Wechsle Magazin. Geht duerch schaffen. Putain! Oh, dass der ëmmer do an deem Tunnel do sëtzt wéi sou Stéck Schäiss! Sou, Kopfschuss. Mein Gott! Sich der en anere Wichseck! Oh nee, das ist der Uewen, Uewen! Oh. Wat fir hannerhälteg kleng Schäisserten dat hei sinn. Hunn ech mech scho rëm selwer an d'Loft gesprengt. Ah. Ah, fuck! Ah, fuck. Er bestätigt. Ja. Wir haben uns die Führung gesichert. Verbündete Das Jahr stierwen ech net bei de Vorräte rufen. Oh mäi Gott. Oh, ech wéilt grad gern een iergendengem an, wou si meng Anti-Stress-Bäll? Ech muss déi elo eraushuelen. Mörserschlag, oh ja, dat ass scho mol net schlecht, okay. Kommt se zu 3 ëm den Eck geschwanzt. Wanzt. Wat maan ech dann? Wieso hunn ech elo eng Semtex geheit? Dat wollt ech net. Ech wollt kee mam Mörserschlag! Nein! An der Band! Oh, ech hunn Mörserschlag och net gär. Oh, oh, ee kritt mam Mörserschlag. Hält jo mega laang. Lo lass. Oh Gott! Benotzt dee Stim dach net, wann se scho gestuerwe sinn. Verbündete Drohne im Einsatz. Hei laanscht ze rushen, dat do gëtt et dann net. Marke gesichert. Abschluss. Wir haben die Führung übernommen. Unsere Oh, wat ass dann hei? Verbündete Aerosolbomben in Angriff. Oh Gott! Oh nee, wat sinn déi sou ruppeg? Oh. Mat deem Mond kussen déi hir Mamm. Dat ah bah! Unter Beschuss! Soulaang se et nach kënnen. Verbündete Konterdrohne online. Et sinn zwee Punkte vir. Drohne online. Nach 48 Sekonnen an kritt eréischt 51 zu 52. Ee Kill, ee Kill, ee Kill, ee Kill. Komm, komm, gönn mer, gönn mer ee Kill. Wir haben uns die Führung gesichert. Gönn mer ee Kill. Ziel Es überprüfen. bleiben noch 30 Sekunden. Unsere Konterdrohne ist aktiv. Come on! Verbündete Drohne im Einsatz. Nee, lo kréie mer Spawn Switch. Yes! Kemi stierwen, Kemi stierwen. Oder Kemi, Kemi Marco op Sam. Oh nee, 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 nee. Also dach mir musse Marco. Oh nee, wat soll ich dann? 2 1. Uff, ah, uh. Mission erfolgreich abgeschlossen. Gute Arbeit. Easy GG. Kannst du mal an den Chat soen. Ah, dat do war och esou e Stéck Dreck, deen do. Do war esou e Stéck Dreck. Deen ass gutt Den, Dreck. äh, den Halicki. An ARD. Ah, den ARD. Ja, äh, ja, oder sou. Gott, ey. Ech war jo bei de Fischer Kaffi drénken, ne? Nee, war jo bei de Fischer Kaffi drénken. An op der, an du ass mer opgefall, dat een um Belval iwwerall bessere Kaffi kann drénken goen wéi beim Fischer. Dat ass wouer. Well direkt donieft Oh, ass. mir feelt just nach eemol, dann hunn ech Gold. Nieft der Post ass deen, ass och sou e Kaffidéngen Gedös. Jo, wéi heescht deen noméi? Dës, de Golden Bean, nee? Ass dat Golden Bean? Ech mengen. Ja deen, an dann ass hier ënnen nach een wou richteg gudde Kuch huet. Wéi domm, kann een iwwerall bessere Kaffi drénke goen. De Golden Bean ass top. Ja, deem seng Mëtschen hunn och richteg gutt ausgesinn. Golden Bean ass top. Pest a Cholera dat do. Dann, dann definitiv Invasion. Derail kritt wierklech kee Vote. Dat vote wierklech keen. Ech läch has du eng richteg gutt Ronn. Schauen wir mal, was wird. Was wird? Oh. In Österreich regieren auch die Grünen. Die Grünen. Wat hunn d'Leit dann all mat deene franséische Bulldoggen? Wat hunn d'Leit da mat den franséische Bulldoggen? Mä se hunn der alleguer. Dat ass zwar elo, dat ass zwar elo net richteg, ne? Also vun, soe mer vu 5 Leit, déi ech, déi ee kennt mat Hënn, mat Hënn, hunn der 4 dovun eng franséisch Bulldog. Ass déi Statistik do, ass déi iwwerpréift ginn? Ass dat richteg? Also et ginn immens, et hunn immens vill Leit franséisch Bulldoggen. Ja ech, ech weess net, ech sinn, ech géif souwisou keen Hond vum Ziichter huelen. Ech géif souwisou keen Hond huelen. Ech hu, jo, ech hunn och keng Zäit fir en Hond. Ech kann engem Hond net dat ginn, wat e brauch. Keng Zäit a keng Suen. Oh, mat de Sue geet et, also souvill kascht en Hond net. Jo. Am Ufank schonn, d'Impfungen, jo. Jo. Awer d'Fudder eleng, Dat kascht elo net esou vill. Also fir een, dee elo net esou déck huet, sinn awer déi, sinn awer wahrscheinlech déi Suen, déi awer en Ënnerscheed maachen, ne? Jo, dat ass richteg. Ja, awer voll. Awer. Oh, du Stéck Dreck. An da war schon, an da muss du noch hoffen, dass du dann net bei de Veterinär warst. Ja, dat ass richteg, well dee geet net vun der Krankekeess bezuelt. Nee. Och net fair. Oh, oh. Dat keng Krankekeess fir Déieren. Scheiße. Soll all Was mat der Lobby hei? Feindliche Drohne aktiv. Wo si meng Stressbäll? Bréngen se eppes, jo? Si sinn nach net erausgeholl. Beim nächsten Doud huelen se eraus. Ach, gutt. So, Modus. Dee schwaarze Ball. Deathmatch Gëmm mer dee schwaarze Ball. Oh, oh, Digga, lass den do. Oh, de Soymilo. Oh, boah. Vull am Mond während dem Spill. Dat ass net wäertend gemengt, dat ass just eng Feststellung. Jo, déi Leit hu gären e Vull am Mond während dem Ah Spill. nee, elo häss et elo einfach kéinten op sech beroue loossen. Natierlech. Maan ech dann. Vläit mécht en dat. Ja, ech halen de Mond. Hal op! Der ist bestätigt. Boah, ich werde jo nach hei. Hm. Du läit da. So, der hun ech mal lo een Headshot geholl. Sorry, Milo. Oh, wow, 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 wow. Ech si kuerz virum Rage Quit. Sonner wéi das. Ah. Domme Ball bleift do leien. Triggert mech schon de Ball. Mega domm Ronn dat hei. Ech gesinn dee scho mat sengem sengem scheiß Scope. Ech gesinn se scho vu wäitem an ech denk mer schon, oh fick deng Mamm. An da sinn ech dout. Ah ja, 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 ja. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Verbündeter Marschflugkörper eingesetzt. Oh nee, ech sinn an engem Gebai hänke bliwwen mat mengem Marschflugkörper. Wat ass dat do dann? Verbündete Vorräte sind unterwegs. Ey, wéi geet dat dann? Wéi kann een da sou kacke spillen? Verbündete Moskito Einfach lo nëmmen eingesetzt. eng Kéier 3 Kills mat engem. Mat engem. Oh nein! Bombendrohne. Wat der Däiwel, Mann! Oh Gott! Verbündete Hutt jo Moskito gesiit, online. Bombendrohne! Verbündete Drohne online. Säi Gesiit! Oh nee, oh sou funktionéiert Mee déi, wéi okay. weess hatt dass ech do kommen? Semtex geht raus. Domm Dreck. Lara Oh Croft, mäi lol. Gott, ma spillt mat iech selwer, dir Sch. Hm. Ah ja, ech hun d'Lara Croft och gesinn. Ech géif et sou gutt fannen, wann dat einfach dräieckeg nach wier. Sou uewendrun. Mat dem äh. Gott, wat ass dat erëm eng schäiss Ronn dat hei. Ech hunn d'Goldtarnung. Ech sinn zefridden. Eng Sekonn, ech muss, ech muss elo d'Waff wiesselen. Ech muss elo d'Waff wiesselen. Ech hunn nach e bëssen eppes ze dinn haut. Ech muss nach elo eng Wäsch amaan. Oh, ze dinn, ze schminn, soen ech ëmmer. Verbündete Konterdrohne online. Verbündete Drohne im Einsatz. Ech hat scho laang net méi, datt Mosquito eidel ass. Hunn ech erëm kee Scope. Ech gi jeckig. Ah, du huet se mech erëm kritt, de Soll Milo. Der Feind liegt in Siche Führung. goen. Die Uhr tickt. Verbündeter Marschflugkörper nähert sich dem Ziel. Da sëtzen awer och e paar lecker. Sou. Marke gesichert. Verbündete Drohne Jetzt ist der online. Spaß vorbei, was? Verbündete Vorräte im Einsatzgebiet. Hops, hops, hops! Dat ass ganz schlëmm, hä? ZZ hei. ZZ féck deng Mamm. Zimmlech zügeg. Nee! Nee! Oh Gott, meng Vorräte sinn um Daach Oh, da kënnt gelant. sprangt ëm den Eck man Headshot setzen. Du Stéck Schäiss do! Oh Ah, nee. ech gesinn déi Scopes schon opblëtzen. An ech kéint scho katze wann ech nëmme gesinn. Ah. Ah, da kënnt. Et wierklech ze sprangen dem Neck, das ist wierklech degueulasse. Feindliche Drohne im Einsatzgebiet. Also Milo, muss ich dech erëm siche kommen? Muss ech dech erëm sichen? Sag du so nicht denger Mamm. Oh mein Gott. Ouni Owendiessen an d'Bett. Oh, d'Sam mat senger Sniper, geil. Boah, wann ech kéint, géing ech, géing ech dat ganzt Rouer an den Aarsch stiechen, also bei him. Ah ja, ech gesinn se schon. Magazinwechsel. Ey. Semtex geht raus. Oh, spillt dach alleng. Ech ginn einfach Marke sichen. Registriert. Ah, soss näischt. Ah, oh Lara. Lara. Ah, oh, belastend. Abschuss bestätigt. Ah, belastend. Ah, belastend. Hoffen, de Butler sperrt dech am Frigo. Oh. Vielleicht beim nächsten Mal. Der Feind gewinnt an Boden. Drängt ihn zurück. Iwwerhaapt Lara Croft Tomb Raider ass am Game Pass. Super. Ziel auf den Dat wier awer mol eng Wechselmagazin. Ofwiesslungs-CD. Feindliche Drohne aktiv. Sou, Soy Milo. Wo ass Unsere en? Konterdrohne ist aktiv. Verbündete Drohne online. Dee steet iwwregens ëmmer bei der Tankstell, de Soy Milo. Ech hunn déi Map hei am léifste mat Stellung. Magazinwechsel. Tschö. Registriert. Wir haben die Oh, du Stéck Schäiss! Lass da lo Spawn wiessel. Lo hunn ech gepackt hei op déi Säit ze lafen, dann ass Spawn wiessel. Ja, has mol léiwer net gemaach, du. Lade ein neues Magazin. Nee, wéi geet dat do? Wéi geet dat do? Dat kann net sinn. Hatt ass voll op Drogen. Ween? Ma Lara Croft. ja. Den ZZ, deen huet wierklech. Deen huet Ah ja, dat ass deen, alles. deen mech och elo kritt huet. Dat, ech verstinn dat net. Deen huet Deen ass op alles. Steroiden, ech soen der wéi et ass. Mhm. Jicke wéi Korinthen huet deen. Hien hat mer zwou Kugele gedréckt, du waars dout, he? Ma hatt mécht dat ganz Zäit an trëfft och all Kugel. Ah ja mat Headshot, jo sécher, du bass doch nach en Dropshotter. Mäi Gott ey, vergewaltegst du och kleng Kanner? An ech, wann ech dat soe mam Vull am Mond, dat ass da schlëmm, ne? Nee, Pädophiller ass eng eng Grupp déi net ze toleréieren ass. Wiederum Homosexualitéit soll net als Schimpf, als als Beleidegung gëllen. Ech sot net wéi eng Sexualitéit deejéinegen hat. An och vu mär aus kann dat och eng Fra gewiescht sinn. Ma ja, dann ass et jo awer nach egal. Dat ass jo awer net wäert. Dat soll jo awer net wäert. Soll weder diskriminéierend fir de Mann nach fir d'Fra sinn. Jo, awer wann ee sou spillt während een sou eppes am Mond huet, muss ech schummen. Nee, Case. Ach am Grapp, am Grapp däerfe se se och net hunn. Am Grapp duerfs deen eegene Vull hunn. Oder en anere Vull mat Geneemegung. Schrëftlech. Ah kuck! Kuck wéi déi gelasse spillt. Oh Gott, ech hoffen ech gesinn dee Mënsch ni méi erëm. Kuck, was dat och Gamertag? Ey, kuck, kuck der dat un, dat ass dach, also nee, also nee. Oh fuck man. Dee vun Opreegung héich, ja. Dat ass schlëmm. So, eng Sekonn. Ech muss Du lo hei. Schäiss Fransous! Dat war, ech zitéieren, dat war en Zitat vun Duckface. So. Also elo hu mer eng, zwou, dräi, véier Waffen op Gold. Wonnerbar. Dann gi mer elo, elo op déi fënneft. So, ech fëllen mir nach meng Fläsch Waasser. Ech brauch nach dräi Kappschëss. Dräi. Dräi. Ech kann nach 3 mat enger Hand weisen. 3. The Day Before, Entwickler verwischt seine MMO-Spuren. Dat ass jo gutt. Dat ass och ee Spill wou ech mech e bëssen drop gefreet hu wou den éischten Trailer koum. Wat fir Spill? The Days Before. The Day Before. Day Before, einfach just Day Before. Dat dann Day Before. Dat war een Jo, kanns du jo spillen. Nee. Dat ass jo mëttlerweil. Sinn och Zombien dran. Jo, sinn och Zombien dran. Ja. Am Ufank war jo esou gutt wéi guer keng dran. Ah jo, mir hate jo Apo, ApoRed, ne? Du hu mer jo gemengt, dee wier jo elo éierlech, ne? Dat ass wierklech e Stéck Schäiss, gell? Dat. Dat ass wierklech dat Allermannst, gell? Also eppes méi Respektloses hunn ech wierklech nach net gesinn. Dat ass wierklech, ech hunn säi Video dozou net gesinn, awer. Also vill méi onsympathesch geet jo net, he? Oh Gott. Also ech hoffen dat kennt mir net falsch eriwwer, awer Hitler ApoRed ass nach driwwer. Äh, nee, okay, gläich, gläich gestallt schon. Oh, Gläich das war gestallt. wirklich immer sehr dünnes Eis, hä? Häss en och elo einfach Stéck Schäiss kéinte vernennen, dat wier okay gewiescht. Nee, nee, äh, Et gëtt awer nach eng schlëmmer Persoun. Deen do! Deen do ass nach schlëmmer! Sou, Who's your daddy heescht deen och. Ah nee, Chaddy. Hm. Okay. Nee, ähm. Gëtt nach eng Fra, déi huet elo eng Plainte bei der Police gemaach. Ech muss vu vir ufänken an der Geschicht. Do war eng Fra, déi huet op iergendwou iergendwou gepost, jo, géif. géif biergof goen, si kéint sech, den hire Jong hätt sech eng PS5 gewënscht fir de Kleeschen, fir den Nikolaus, ne? An se hätten déi net kéinte kafen, se wieren um Verarmen, ne? Wien erënnere ech mech an, et deet mer leed, awer dat ass awer elo net d'Definitioun vun aarm, wann een engem keng PS5 ka kafen. An jo, déi huet elo eng Plainte gemaach wéinst Rufmord. Do wou ee gesot huet, si wier net aarm. Jo. A well dat och ëffentlech gemaach huet alles, ne? Da gesäis de, ApoRed beleidegt d'Leit, wa se soen, hie wier net räich. Si beleidegt d'Leit, wann d'Leit soen, si wier net aarm. Jo, well se keng PS5 fir de Jong ka kafen. Ah, ech reeg mech einfach op. Dat ass dach de Geck gemaach mat Leit, déi wierklech Problemer hunn. Dee rosa Fuzzi do mécht mech och e bëssi rosen. Ah. Hei an deeër Ronn fillen ech mech awer elo wuel. Ech bleiwen derbäi, dee rosa Fuzzi mécht mech e bësse rosen. Meng Punkte soen zwar net, dat ech mech wuel fillen, mee ech fillen mech awer e bëssen. Full Scope op der Waff. Das waren immer Kletten. Ah, Merd. Mann. Mann. Ech krut och de Mëtten ugeruff vun enger lëtzebuergescher Nummer. Déi huet awer komescherweis Englesch mat mir geschwat. Ech hat viru 5 Joer Bitcoins kaaft. Ech ech hunn doudsécher keng Bitcoins kaaft viru 5 Joer. Se hat e bëssen een indeschen Accent. Häss sollte soen, Merde, war ech erëm voll. Oh, wierklech? Nee, Wéivill wann sinn den déi Jean wäert? gehaang an d'Nummer blockéiert. Ey, ech si frou, ech hat 5 Bitcoins. 5 Bitcoins? 5 Bitcoins wier geil. Sinn dat 50.000 Euro? 5 Stéck. Ja, dat sinn 10.000 Euro. Nee, also. Den Adi hat der jo 3 Stéck. Huet se awer verkaf, wou se relativ déif waren. Jo, während der Gebuert. Oh, du lauschters de Podcast och? Jo, genau, während der Gebuert huet en se verkaaft. Äh, nee, ob en se du verkaaft huet, weess ech net, awer. Wat ass da mat deem rosa Aarschlach do lass? Ah, wou een och zu zu enger Anime-Figur äh, explodéiert. Ey, ich mag den nicht. Sag dir wie et is, ich mag den nicht. Mäi Gott, spillen ech Fortnite oder COD? Wat ass dat do? Valorant, du weißt du, ja. Ach, ja. Ja, hei kann ech nach net bauen. Schued. Deng Herausforderung fir Tarnunge kënnt dann nom Kappschoss. Taktikhaltung? Nee. Ah dach, Taktikhaltung. Oh nee. Oh. Betäubungsgranate, aufpassen! Achtung, Semtex! Muss nach 25 sinn. Oh nein. Beschuss! Yes! Blendgranate! Augen zu! Schalldämpfer. Ah. Betäubungsgranate! Weggepustet! Betäubungsgranate! Aufpassen! Granate! Zurück! Oh, Hey! Manisch. Jetzt ist der Spaß vorbei! Hayatakalu. Oh, deen huet Soaps äh, Emblem als Dings. Ah, schon al. Stehe unter Beschuss! So nicht. Du Huren. Semtex geworfen! Was ist das für Skin? Den Opti Skin oder was? Oh Mann! Ich wëll déi Herausforderung net man. Unter Beschuss! War geschenkt. Oh Gott. Semtex geht raus! Achtung, Blendgranate! Ah, Merd. Ah, Merd. Oh, Den Feind! nee. Nicht auf mich! Einer weniger! Wieso benotzen ech heiansdo déi Steam fir nozelueden? Also wat fir Synapsen do beienee kommen, weess ech lo nach net. Blendgranate! Das ass eng Kuerzschlossreaktioun. Nolueden! Äh, scheiß Steam! Ah nee, lo net en aneren Ech wëll hei. keen Assist. Wechsle Magazin! An dann leckt mech dach all. Dum, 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 dum. Magazinwechsel! Headshot. Ach, Jemanden vom anderen Team zielen! Oh. Camper. Achtung, Semtex! Mann. Verléieren de Spawn Camper. Déi ganz Map ass en eenzege Spawn, wëlls mech verarschen? Lade ein neues Magazin. So, äh. Upsa. Ist eng EMP gezünd ginn. Semtex geworfen. Ass jo lo gläich fäerdeg mat kräischen. Ey, ech hunn och grad Steam Ziel auf benotzt den amplaz Feind, nicht nozelueden. auf mich. Jemanden vom anderen Ah, dat ass den AC 130, do ass e jo. Zweeten. Klappü. Einer weniger. Granate, zurück. Magazinwechsel. Granate, weg. Scho besser spille Jung. Ah, dat ass jo nach deen, dee jidderengem op de Sack geet, gell? Da kënnt se, ech Spawn-Camper. Mä hal dach einfach deng Sinn Oh, och rosa geil. Skin oder wéi? So, lo pass op, lo pass op dee leschte Skin op, äh, Skin op, dee leschte Kill op. Ah, kuck dann un. Hei 12 erobert. Da kucks de. Da kucks de. Ah ja. Dann näischt dem Zoufall iwwerlooss. Äh, Spawncamper. Äh, äh. So, kann elo hei. Wéini schalten ech dat schäiss Visier fräi? Level 10. Re Level. Obwohl. Kann man machen. Ne do Ronn äh, ech nach bëssen eppes am Nofloss. On va vous buter! Oh, wieso si Fransousen ëmmer sou onangenehm? Oh. Hei, knapps gesot, knapps gesot. Brauch ech en Anti-Stressball hei. Geet et dann net? Wisou mussen déi ëmmer an de Mikro blären? Ech kéint jo d'Aen erausrappen. Akimbo Anti-Stressball. D'Aen erausrappen a Ping-Pong domat spillen. Bitte, dat geet zwar mega, also dat ass mega ustrengend. Anti-Stressball? Ech huet nach ni ee gesot dat Anti-Stressbäll ustrengend sinn. Déi sinn, dat ass mega schwéier ze knieden, dat geet super an d'Gelenker. Et ginn dach do bestëmmt och Stressbäll fir mat deenen s de d'Äerm trainéiere kanns. Jo, wa mir nach weider COD spillen, da gesäis de mech op eemol mat Ënneräerm hei sou grouss ewéi Camionspneu. Ja. Das Zielgebiet sichern. Ich glaub's. Semtex geht raus. Zielgebiet lokalisiert. Die Stellung sichern. Boah, mir hu gëschter nach da sou en anert Kaartespill gespillt, also sou Kaartespill gespillt. Bei der net esou. Ähm. Wir haben uns die Führung Jomo. gesichert. Alter, ass dat, ass dat een, kann een do dreckeg spillen. Oh Klingt ja. wéi wann et mir kéint gefalen. Ja. Den éischten leet eng Zuel an dann muss den aneren eng Zuel leeën an den drëtten, also muss den nächsten eng Zuel leeën an den drëtten muss eng Zuel leeën do dotëscht. An dann sou weider halt ne. Jiddereen deen do eng Kaart drop leet muss eng Zuel tëscht der éischter an der zweeter leeën. An du kanns den Ofstand awer och méi kleng maachen nach. Mat all fënnefter Kaart, also 10, äh nee 5, 15, 25 an sou. An ja, och Joker dran an Richteg geil, wanns de dann den Ofstand méi kleng mëss an du säis an Gesichter, Oh nee du Sau! Du hues mer awer nächsten Zuch versaut! Aktualisiert. Zur Stellung begeben. Stellung kompromittiert. Den Bereich sichern. Oh leck mech am Aarsch! Verbündete Drohne im Einsatz. Trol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 o. Hohohoho. Dee kennt een och nach. Ähm, Stehe unter Beschuss. Oh jo, Sound, dat ass äh. en Sound op deen nach jidderee kennt. Ass mir dach egal ob deen nach jidderee kennt. Ech kennen en. Feinde innerhalb des Perimeters. Also en huet ëmmerhin a Family Guy gepackt, also d'Chance ass grouss dat d'Leit net, dat d'Leit en nach kennen. Semtex geht raus. Ech hat misse laachen wou dat an Family Guy koum. Ba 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 ba. Die Stellung wird verlegt. Bereithalten. Ich sehe gar Och nix. wou dat When I wake up Then I'm the gonna be, I'm gonna be the man. I would walk 5000 miles and I Ja, wou de Peter net zum Sange komm ass. 500. Drohne im Einsatzgebiet. But, uh, La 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 la. now I'm singing, I'm singing. Ah, déi Map ass näischt fir déi Herausfuerderung, Mann. Verbündete Drohne im Einsatz. Feindliche Drohne aktiv. Wann ech kréien, wann ech da mol kréien, dann ass et en Assist. Ah ja, leck mech dach. Seh nix. Seh nix. Seh nix. Fënnt, äh, de Monte fënnt den hei net gutt. An den, äh, ah, de awer scho riets. Semtex geworfen. Magazin. Vläit, vläit gëtt hien och ze al. Erëm just en Assist. Zielgebiet aktualisiert. Vläit. Zur Stellung begeben. Bitte. Hie knaddert och einfach gär iwwer d'CD. Ass och net méi ganz objektiv, ne? Nee, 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 hien ass a ville Saachen net objektiv. Ech mach grad egal wat. Hie war jo och der Meenung, dëst Joer wier keen anstännegt Spill erauskomm. Jo, et ass normal, wann een nëmmen COD spillt an. Hei spillt, oh putain, Mann. Ja, hien, hie seet, dass keen anstännegt Spill erauskomm, well hien hätt gären einfach iergend e Multiplayer-Shooter. Awer hien huet och e bëssen eng verblennte Siicht op déi Zäit. Ach sou, jo. Das war déi Zäit, wou hien ugefaangen huet, wou seng Karriär ugefaangen huet, ne? Jo. An do muss, do muss een och heiansdo mol sou objektiv sinn a soen, och deemools den alen MW2 an MW1 Also seng schlechten. Waren och keng perfekt Spiller. Scheiss. Jo, vläit hu mir déi och besser an Erënnerung, wéi se waren. Natierlech hu mer se besser an Erënnerung. Ech hunn och Favela besser an Erënnerung, wéi et effektiv ass. Jo, ech hunn dat, ech hunn dat guer net zu verwénken an Erënnerung och virun Ech allem. fanne Favela mëttlerweil super kacke. Dat ass einfach eng scheiss Map. Oh, da hocken se zu 3 do an dem Haus. Ja gutt, se musse jo och d'Stellung halen. Mee deemools war de Gameplay och nach net esou schnell, muss ee fairerweis soen. Du konnt een, konnt ee sprinten? Ech menge jo. Ja natierlech. Awer keen Taktiksprint, net schnell. Nee, Taktiksprint gëtt et net. Gouf et net. Dat war zimmlech schlecht. Äh, wien ass Pizmeet spillen heiansdo eng oder eng Zäit laang MW2 gespillt. Oh, hei. So, ech mengen, et gëtt elo einfach Zäit fir och puer, ähm, puer nei Waffen ze testen. Puer Season Waffen. Ech hunn déi eng jo elo op Gold gespillt. Packen déi do jo elo haut sécher net méi op Gold. Am 7 ass anscheinend gutt. Maja. Die Stellung wird verlegt. Bereithalten. Weggepustet. Ah, rëm? Ja, natierlech. Rëm hei, Gunship. Semtex geworfen. Stellung wurde verlegt. Klaakt zwar dat Gunship. Feinde innerhalb des Perimeters. Wéi flitt dat dann? Wéi net? Unter Beschuss. Lade ein Insgesamt neues muss een zwar Magazin. soe Sledgehammer huet e gudde Start an eng éischt Season Verbündete gemaach. Drohne im Einsatz. Jo. Semtex geht raus. Dass wann s de d'Roadmap kucks, dat ass déi Season déi déi meescht Content bitt zënter laangem. Oh, dann hocken se. Semtex geworfen. Wir werden schwer getroffen. Unsere Semtex Konterdrohne geht ist raus. aktiv. Bestätige diese Stellung. Ach. Bereithalten. Onheimlech macht kee Spaass. Verbündete Drohne online. Ein Schei am Klatschen. Stehe unter Beschuss. Oh, ich brauch e Scope. Ich brauch e Scope. Wat ass da mat deem? Unter Beschuss. Wechsle Magazin. Ja, das kann man machen. Semtex geworfen. Leck mech. Natierlech ass dat elo normal. Das habe ich kommen sehen. Warum si den Assist? Mir nervt mech doch net. Verbündete Drohne online. Wow. Stellung wurde verlegt. De Lodda. Ist dat de Lodda Amadeus? Ein Lodda Amadeus? Ja, dat ass jo deen, deen ëmmer an der drëtter Persoun, an der drëtter Persoun fliegt. schwätzt. Ja, ass ëmmer en Zeeche fir ganz sympathesch Leit, déi vu sech selwer an drëtter Persoun schwätzen. Lade ein Ein neues Lothar Magazin. Matthäus. Stehe unter Beschuss. Jetzt ist der Spaß vorbei, was? Ah, do ass de Lothar erëm. Däi Lothar Matthäus. Ziel auf den Feind, nicht auf mich. Bin schon lange nicht am Robin gespielt. Unter Beschuss. Du, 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 Ah, Ech mengen, dir huet och grad aner Saachen ze dinn, wéi COD ze spillen. Ween, wat, wou? De Robin. Zielgebiet aktualisiert. Semtex Zur geht raus. Stellung kompromittiert. Semtex, Granate. Weg. Wie verderber Feindliche Drohne Wichser. im Einsatzgebiet. Feinde innerhalb des Perimeters. Semtex geworfen. Wechsle Magazin. Die Stellung wird verlegt. Bereithalten. Okay. Stellung wurde verlegt. Zielgebiet verbündete Konterdrohne online. Wir haben die Führung übernommen. Ah, fuck. Stellung kompromittiert. Den Bere verbündete Drohne im Einsatz. Nein! Ist in Führung gegangen. Oh Mann. Verbündete Oder mal kurz fir. Verbündete Drohne online. Stehe unter Beschuss. Lade ein neues Magazin. Ah, Mann! Auf Aktivität achten. Granate, zurück! Stellung kompromittiert. Oh, ma leck mech. Bereich sichern. Bestätige nächste Stellung. Bereit. Einer weniger. Magazin, Achtung, Semtex! Semtex geht raus. Zielgebiet aktualisiert. Zur Feinde innerhalb des Perimeters. Wir haben uns gesichert. Oh! Wir haben das Feld gesichert. Die Gino, hallo! So, eng Also lescht nach. Ee vun eis ass am ass an New Orleans. New Orleans gesäit awer och gäil aus. Also N'Orleans. New Orleans. Also dat läit op alle Fall nach op menger Lëscht vu Stied, déi ech an den USA wëll gesinn. Dat a Boston. Boston Schmosten, soen ech ëmmer. Boston, vläit Washington an San Francisco. De Rescht interesséiert mech net esou. Oder Frisco, wéi se do soen. Frisco. San Francisco soll zwar net méi sou gäil sinn, he? Nee? Nee, hues net gesi wat do mat mat der Drogenszene abgeet? Ja, okay. Do kanns de néierens méi higoen. Schued. Kréien d'Leit op am helleschten Dag op oppener Strooss den Auto geklaut. Gutt, da géing ech mer scho keen Auto lounen. Nee, richt 8 vu 25 Ofschëss mat taktescher Haltung. Ah, okay, da gi mer halt Wasteland, da probéieren ech halt déi nei Sniper. Oh nee, wéi well ech dann do déi Ofschëss kréien domat? Oh. Do déi Ofschëss. Hardcore. Do déi O. Do déi O, déi O, déi O, déi. Ah, Mann, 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 schwiereg. Alles schwiereg. So, wollt ech net schon eppes an Office ëmschëdden? An dann no der Nee, du wollts dra pissen. Ja, ech wollt dra pissen, richteg. Béides eng gutt Idee. Ech muss béides, pissen an eppes an den Ofschloss schëdden. Naja. Ech gesinn Komm, nëmmen ech ginn op Virdeeler. Standard Ausrüstung an ech spillen och elo Sniper, wat soll et. Sou. Wien ech och mol wien Hurensohn. Abschuss bestätigt. Oh Gott, ech Feinde bin ëmmer Abschuss Allez. neutralisiert. bestätigt. Marken nehmen. Gewinnen. Simpel. Marken nehmen. Gewinnen. Simpel. Ech si schon down. Ech hu mäin éischten Ofschoss, sou. Ech hu mäin éischten Ofschoss. Ech hu schon ee gekillt. Ech sinn de Kéis, kuckt mech un. Ja, ech kréie sou natierlech keng Marken agesammelt, ne? Ja, deet mer leed, ech hat lech eisen Ofschoss op 150 Meter oder sou. Onangenehm. Wir haben die Führung übernommen. Oh mäi Gott! Ech hunn nach net ee Kill gemaach. Ech hu mol knapps uviséiert kritt. Oh nee, ech vun hanne Ech ginn se gekillt. geschwënn erëm sichen alleguer. Verbündete Drohne online. Ech gi just eng rote Wolke a scho leien se. Rote Rakete, rote Rakete. Feindliche Drohne aktiv. Putain. Hühnerstall. Wir haben die Führung Ass dat hei verloren. onangenehm. Feindliche Konterdrohne in der Luft. Ech ka Unsere mech net déi Konterdrohne ganz ist Zäit aktiv. hei sëtzen an op e Punkt kucken. Ass dat scheisse, Mann. Ech hunn dat och net gemaach. Ech ech lafen ëmmer ronderëm, wann ech iergendwou ee Viséier opblëtze gesinn, ginn ech an Deckung an ech probéieren hien als éischten ze treffen. Meeschtens klappt dat och ganz gutt. Oh ma du Schwanzkallef! Oh nee! Déi selwecht dann och, ne? Verbündete Drohne im Einsatz. Sëtzt dat do an deem Haus? Ja. Kuck wéi lues lues och déi bestätegt Ofschëss erop ginn. Onangenehm, einfach onangenehm. Ah. Tödliche Präzision. Oh ma leck mech dach ass ark Wichs Nascht Bock. Wat war dat? De Wichs Knascht Box Bock Box. D'Wichs Knascht Box. Ja ech muss nach eng Wäsch maachen, ech hu keng Box méi um fir unzedinn. Ech muss mol an menger neier Joggingsbox schaffe goen. An fir am Fong och egal also. Bullshit. Verbündete Drohne online. Bullshit. Ach Gott, sind do nëmmen 3 Schoss dran oder wat? Ah, nee, 5. Wieso hat schon 5 Schoss ofginn? Wo si se dann all? All! Ah. Oh mäi Gott, mécht dat do kee Bock. Hey! Iwwert de Gruef gesprong. Oh nee! Och Gott, ganz éierlech. Bin ech awer meng Klass, soll et. Dat ass dach net geil! Ech hunn ee Kill! Der 3, da soll et staark. Ah putain Mann, éierlech! So, come back. Der lénks geféckte Schwanzkäpp. Et ass iwwerall nëmme babam, Oh bam. Mamm, oh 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 Mamm. Oh! Ech lee mech gläich op de Buedem an da waart dat. Bin hinter dir. Oh, leck mech. Okay. Registriert. Wow, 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 elo maacht et lues mat mir. Oh ja. Oh, leck mech dach. Wéi soll ech dann hei déi Ofschëss kréien? Oh. Feindliche Drohne aktiv. Oh, fick dech. Also ech leeë mech richteg wouhin, ech maachen näischt méi. Sou. Ech ginn se elo sichen, ass mir elo egal. Bestätigt. Den Dreck do. Verbündete Drohne im Einsatz. Oh, dat gëtt et doch net. Glitscht se Déi Saach, déi Saach Bennett. Déi sinn och Leit all Famill mateneen. Wëlls du mech verarschen? So. Tja, seid ihr wohl tot? Da seid ihr wohl tot. Wir haben das halbe Feld verloren. Schlag zurück. Och Gott, ey. Ah. Ech man do nur nach eng. So, mat Wasteland kann ich net ophalen. Ich kann net mat Wasteland ophalen. Wann do no Derail kënnt, dann rage quitten ech. Ja Mann, ech muss halt ech muss halt mat dem scheiß Dinge spillen. Mach et bei Hardcore. Ja, du hast recht, so geet am Fong ass am Fong schnell fäerdeg. Hardcore meets Wéi vill ass do an deem Magazin dran? Dat ass jo krank. Vu wäitem kann ech dat hei vergiessen mat der Haltung. Hoppa! Oh, ech gesinn nëmmen opblëtzen! Wëlls du mech verarschen? Ech gesinn einfach 3 Scopen opblëtzen. Du gëss gebumst. Ech bumsen si grad. Ech loosse mech op déi, op déi, op dat Sniper-Gewichs do net erof. Sou, Knascht ab. Schafft an die Sieg gedréckt. Feindliche Drohne aktiv. Hm, okay, geschafft. Marke ver Marke verweigert. Ah ja. Feindliche Drohne im Einsatzgebiet. Bestätigt. Also, das bist du. Oh, leck mich doch. Registriert. Drohne einsatzbereit. Oh, ist mir egal. Ich habe schon zwei Marken gesammelt. Abschuss bestätigt. Mhm. Worum es geht, hei am Modus. Noch eine Minute. Ja, Mann. Ass dat? Ah, da kënnt erëm sou eng beschasse Betäubungsgranat, gell? Ist dat unangenehm, du. Oh Gott! Den do ass wierklech den, den Bennett, hä? Ja, Gott sei Dank, an 30 Minuten, an 30 Sekonnen ass et hei fäerdeg. Sëtzen s'hei do am Aarschlach vun hirer Mamm? Okay. So. 50, 60. So. Ech hoffen déi Husos haten hire Spaass. Was leschten Ofschoss. War mol net säi Kill. Nee. War mol net säin. Dat Stéck Dreck. Ass mer de Ball op de Buedem gefall. Scheißdreck. Mensch. So. Jetzt was Schönes. Was zum Spielen. Und Schokolade, ja. Schon was. Ech misst eigentlich nach en, äh, en Headshot mat der Pistol man. Fir eng Daily. Treffer mit Streuminen. Ne, kannst vergessen, dat man, dat man nie méi. Oh, come on! Ja, Underpass ass awer. Wa lo enker Wasteland gewou gëtt, da ginn ech eraus. Da gëtt enker nei gesicht. Nee, mo hei 4 eent. Jetzt sei mal nicht so ungemütlich. Team Deathmatch. An alle Agenten. Feuerfreigabe erteilt. Spille rëm géint den nämmlechten. Jo, nee, mat deem selwechten. Dës Kéier si mer. Are you serious, Ludo Paul? Also den äh, Grim Toll Toll Topkilt. Also was ist denn mat deem lass? Sinn Was denn jetzt hier? Alter, das ist do eng Kratzlobby. Nëmmen Camper. Also schon null Action an der Lobby. Oh, zack, da setzt er do pre-aimend hei im Neck. Das muss verarschen. Wat dat ass dat do da fir een Aarschlach? Wat ass dat do fir een dommt Aarschlach? Dat ass och fir anti-stressbar. Bal ee Gesiit fir dran ze schloen. Säint am beschten. Mat zwee Féiss drasprangen. Jo, ech war och stressfräi. Oh. Jetzt bäissen ech mer nach d'Zänn aus. Ëmmer och dee selwechten. Ja, kuck dann den do. Déi blöden Tollkilt. Torkilt. Lutscher. So. Also. falschen. Ah, guck, 360 No Scope. Also ganz ehrlich, sinn dat Lobbye wou déi soen, wow geil, sou mécht Spille Bock. Mécht deenen dat Spaass? Iwwer Problemer. Déi hunn der. Massivst Problemer hunn déi. So, Pink Duli. Voilà. Oh, Gut. nee. So dürft dat weidergoen. So ass gutt. So dürft dat weidergoen. Wéi ze haut nach gären. Ech hat Oh. Ah, hofft et. Tschüss. Auch mit V. Verbündete Drohne im Einsatz. War een deen huet eng Claymore an d'Waasser gestallt, du hues du déi null gesinn. Dat ass frech, dat mécht een net. Dat schickt sich nicht. Oh Gott! Komm, ech brauch lo nach iergendeen Headshot mat der Pistol. Sou gi verschidde Waffe markéiert. Well iergendeen se markéiert huet. Oh, da sëtzt do einfach Mä da nëmmen an looss de mech dech Gang ze zilen an ze waarden, dass dës Ronn vläit iergendwann eng Kéier ee gelaf kënnt. An ween ass et? Du, Allez. Gratulatioun! Ja, soss kann een jo keng Chips während dem iessen. Ih, fetzeg Tastatur. Sëtzt da nach ëmmer do, gell? Ech hunn zwar dat bal kritt, awer. De Robin, dee sot ëmmer, oh ech iessen ëmmer Tück, da gëtt d'Tastatur net sou knaschteg. Well d'grimmele jo net. Wéi déi grimmelen net? Déi grimmelen dach! A fetteg ginn d'Fangeren trotzdem dovun. Wann se richteg ass, da grimmelen se net. Ah, du muss se ganz an den Mond stiechen. Ah. Mhm. Ah jo. An der, am Mond zergoe loossen. Ei. An denger verstopptener Nues iessen, dat ass wéi all Tuck ass en Iwwerliewenskampf. So, ja. Aussi wéi wann iwwer seng eege Féiss gefall wier. Verbündete Drohne im Einsatz. Ass eng gutt lescht Ronn. Scheiß drop. Vergiess, vergiess déi, déi, déi Aufgab fir haut. No one cares. Mir sinn dach alles Lutsch. Verbündete Drohne online. Voilà, merci. Ech hunn se awer nach kritt. De Maximum un Waffelevel och soss 25 ass awer e bësse schwaach. Bis dohinner bass du jo da souwisou op Gold, da spills du jo net méi. Naja, ech hu mat 22 zwar nach net Gold. Dat kënnt drop u wéi schnell et geet mat der Waff. Wéi? Mee du muss 25 hu fir iwwerhaapt kënne Gold ze spillen. Ah jo, du muss 25 hunn, dat ass richteg. Ja, ob ech se duerno net méi spille weess ech net, mee ech wëll elo mol als éischt do 6 Stéck op Gold kréien. Ech spillen déi Waffen normalerweis dann ni méi. Mhm. Du hues se jo quasi duerchgespillt dann. Ah, schon. Ech hu kee Grond méi fir se ze spillen. Dach, fir Platin. Ah ja, fir Platin, jo. Dat ass och elo eng Herausforderung. Ja, mee wann ech awer dann eng Ronn hunn, wou ech wierklech genervt sinn a wou ech wierklech mol elo wëll dominéieren an eng Waff spillen, mat där ech och ka spillen, dann huelen ech och mol eng, wou ech scho Gold drop hunn. Well do weess ech, do maan ech Kills och an soumat. Ja, dat ass mol esou geplangt. Tornado aktiv. Oh, Schlitteschwein, Drecksgamer. Hien huet mech kritt. Den Ludopau! Ass dat net dat Wuert, wat elo verbueden ass? Schocki, also Kakao mit Schuss, war dat, ass dat net de Ludopau? War dat net dat? Ech weess net, vu wat s du schwätz. Op Däitsche Chrëschtdag nennt een de Chrëscht, do nennt een de Schocki mat Schuss iergendwéi Ludopau oder wat weess ech wat, ech komme grad net drop. An dat ass awer anscheinend diskriminéiert Wuert an dofir däerf deen elo net méi esou genannt ginn. Ech hunn dat Wuert nach ni héiere virdrun. Wéi kann dat dann diskriminéierend sinn? Ah gutt. Positiv KD, wou kënnt déi dann hier? Dat schon hat dono gefehlt. So Leute, danke fürs Zusehen, danke Ja, fürs ech gi mech Mitmachen. elo, Tüdelü, tschüss, auf.